se pelo mbete matshwafo mpola ya hela ka mmupi re tla phela tsietsi tsa lefatshe di latella ditshotlo empa le kgale ga re na tela sekgele se teng tsa le godimo lefatshe le bophelo phamba tetemisa mangwalo ba mathata a jele setsi o masea le bomme thabo ke tšhaba seo le le go ripa masetla dibete tlhekefetso go dure kgomotsa molateng le bofotlong ga re sekamebele re polwa sa mabele a talano o tla gutsa semomokela jwang go ešwa mokgobollo ga e se bo salatlhama ngwana se tlo mola begele mesifa ya kgathala ka gerekele ya ka kentša e sebuo dithakong mangwale fatshe matsoa di motlhoe kgakeleditswe ke thapedi ya thebe go mmupi botlhe re tla ja poko ka tlhanaka Pomme rumamambo, ndade rumama, tabero wa. Kale nya thiri monna mo zipiri monna ja thujo go mantsa tsamaya thota dina mme gampa bozima ya go kokola difateng ja ingwa ka o tola pelo le thata tsile tla mme video tsietsi ding gamme ha tsie di kana go bontsha monna bophelo bo mo khatisa makwa ba ditshao ka ena di yana la fatse ngwana mme phamba ge tsela go bo ha e go ba le nna ke gonya ke le boya go tuji ge ba amanganye ba jwa go bo dikola Kokolo video thamola malala mbone ka jeno ke tlhwa ditlhaba poko ka tlhana ka ke ja ke le letso ba modimo ke ntate satane ke moshanyana go fotlwa ke ka kile banna go tla menyepetsi ha e fele ke hupa e gupile lefatshe bokana kana